tutorial. Tutorial obat batuk. Oke, terjamin ini Ampuh, langsung sembuh batuknya. langsung Asli sembuh bisa total, dicoba. guys. Bisa dicoba di rumah. Tapi awas jangan kelebihan weh. Tutorial Ini hanya berlaku untuk 18 plus 18 ke atas. oleh dokter kesehatan hebat dat iki wis. Saran apa-apa lah. Lagi. Oke, guys. Obat batuk Lakukan sekali saja, 3 hari sekali lebih baik. dijamin langsung kabur. Matre. Ah, Yo. Well, tutorial yang ngapusi lho, aja watuk lho. Baleni. potong enggak? Wes. Weh, ndak watuk kan? Enggak potong, Mak. Langsung mari. Emang kayak gaya lah no. Gaya. Mau mek opo lo? Watuk langsung hilang. Main dulu, Mak. Iki guys. What? What? Squidward. Squidward. Eh, Batuk berhak ya, oke. Plus mukolitik. Oke, selamat mencoba di rumah. weh, tak dilatih kok. Wes, Masuk. jangan lupa Jangan lupa sombret like dan komen jawab komen. jangan lupa di-share biar teman-teman sahabat-sahabat yang lainnya bisa tahu Dan selamat mencoba. aja watuk kok dosa lek watuk Bisa nggak? tempat gitu deh ini video ini berjalan ndak lah watuk gitu deh kita lek ngapu sih lek watuk warga Coba lagi. Apa itu? mek rasanya juga mau nih pahit tuh Rasanya enak ya. rasanya manis sih loh Jangan manis, Pak. Sadar. watuk model be iso ilang iki Bisa hilang. Batuk cool, harap ya, Pak. aja watuk video ini berjalan loh iki ben kena 4 menit loh enggak tak enggak Dan ini guys, kalau saya ini apa nih? kudune mbako gewal lintingan Ya kewa Samsung kretek. Asapnya bisa ditelan guys kalau saya. Berarti pangan ya? Berarti pangan? Oh enak kan? Nggak bisa. Malah tenanan. Orang. Enak kan? Udah. wah ini wujud aslinya wah sangat putih ini wah kena mak putih wah ndak watuk tau guys Dalam kayak saksi nih wah jangan lupa subscribe
Sumpret. Mata sebagai supret ae. Apa liane? Sumpret. Sing tukang golek duyu apa? Tuan Kret. Apa aja? Soal jeneng One crab. tuan. Selamat mencoba. Oke. Berat lu. Iya. Ding ding.